Шурӑ тутӑр ярапи ылтӑн арча тӗпӗнче, тӑванӑмӑрсен сӑмахӗ ӗмӗр чӗре хӗмӗнче. Аван-и, хаклӑ туссем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа самсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая Муркаш районӗнчи Ямулка ялӗнче 1941 ҫулхи ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ Галина Герасимовна Шуйцевӑна 80 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи лайӑх тӗслӗх. Ӗҫрен хӑраман, ырӑ ӗҫсем тума хистекен ӗҫтеш. Пурӑнас ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр. Хӑвӑн ӑшӑ кӑмӑлупа нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Галина Герасимовна ҫемьере пиллӗкмӗш ача пулнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑ. Ашшӗнчен виҫӗ ҫулта, амӑшӗнчен тӑхӑр ҫулта юлнӑ тӑлӑхсене аслӑ аппӑшӗ пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ҫичӗ класс пӗтерсен Сӗнтӗрти кирпӗч заводне ӗҫлеме кӗрет. 1960 ҫулта Сталинград тӑрӑхӗнчен дояркӑсем шырама килнӗ. Ҫамрӑк хӗр тантӑшӗсемпе пуҫтарӑнса вӑл та каять. Унта колхозра дояркӑра ӗҫленӗ. Виталий Ильич Хребковпа паллашать. Ҫак колхозра вӑл трактористра, комбайнерта ӗҫленӗ. 1962 ҫулта июлӗн 12-мӗшӗнче ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Аттепе анне пӗрлешнӗренпе 59 ҫул ҫитет. Вӗсем виҫӗ хӗр пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Виҫҫӗшӗ те суту-илӳ ӗҫӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн асаттепе асанне выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, ҫуллахи вӑхӑтра сад-пахчара тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Галина Герасимовнӑна тӗнчере пур ырлӑха сунатпӑр. Кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, чир-чӗр аяккалла пӑрӑнса ирттӗр, ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пирӗн атте те 83 ҫул тутарать. Вӑл та ӗҫлемесӗр пурӑнмасть, ҫӗр ӗҫӗпе тӑрӑшать, тыр-пул акать, сухалать, уттине те хӑех ҫулать. Ҫак самантпа усӑ курса аслӑ хӗрне те ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Ҫак уйӑхрах Аксинья кинӗн те ҫуралнӑ кунӗ. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ҫунсан-и мана турпана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпир асаттепе асаннене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласшӑн. Пирӗн асанне Александра Петровна Ефимова Пушкӑрт Республикинчи Стерлитамак районӗнчи Ямансас ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн хӗр чухнехи хушамачӗ Васильева пулнӑ. Шкул пӗтерсен вӑл хулана вӗренме кайнӑ. Штукатур маляр профессине алла илнӗ. Давлеканово хулине практикӑна кайнӑ. Асатте Александр Петрович Ефимов Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчи Алешкино ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн Кузнецк хулине выльӑх тухтӑрне вӗренме кайнӑ. Каярах ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 3 ҫул хӗсметре пулнӑ хыҫҫӑн икӗ ҫамрӑк паллашса туй туса пӗрлешнӗ. Ывӑл ача ҫуралнӑ. Александр Петрович Тамбов хулине коммунист шкулне вӗренме кайнӑ. Райкомра, райисполкомра, экономистра Александра Петровна стройкӑра тӑрӑшнӑ. Каярах клуба ӗҫлеме кӗнӗ. Фольклор ушкӑнӗ ертсе пыма пуҫланӑ. Вӗсем ушкӑнпа тӗрлӗ хулана ҫитсе килнӗ. 1991 ҫулта Пӗтӗм Союзри фестивале хутшӑннӑ. Александра Петровна шӳтлеме питӗ юратать. Вӗсем Елизавета Алексеевнӑпа сцена ҫине тухаҫҫӗ тесенех халӑх кӑмӑллӑн хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илет. Асанне ҫыхма ҫӳреме питӗ ӑста. Тӗрлеме, пукане ҫӗлеме, спектакльсен ҫути выляма ӑста. Ҫырлана, кӑмпана ҫӳреме кӑмӑллать. Александр Петровичпа Александра Петровна хисеп хучӗсем, медальсем те пур. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Энциклопедире те вӗсен сӑнӳкерчӗкӗ пур. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче Ефимовсем пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Апрелӗн 12-мӗшӗнче асанне 75 ҫул тутарать. Унӑн ывӑлӗ пирӗн атте Геннадий апрелӗн 17-мӗшӗнче ҫуралнӑ. 28-мӗшӗнче аттепе анне пӗрлешнӗренпе 25 ҫул ҫитет. Пурне те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Мӑнукӗсем мӑшӑрӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗ Роза йӑмӑкӗ Федоровсем, Кибячевсем, Кабановсем, Потаповсем, Даниловсем, кумӑшсем, юлташӗсем, кӳрши арҫынсем. Ҫак самантпа усӑ курса Ҫӗмӗрле хулинчи Ленин урамӗнче пурӑнакан Айшатовсен ҫемйине хӗрӳллӗ салам яратпӑр. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшламан эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сиветтӗн, илсе кӗрет чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗре юри. Эп ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пике сана валли. Пиҫнӗ ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс таса татале. Сар пике сана вырсан, ҫырлапа хӑна тӑван. Сар пике сана вырсан, ҫырлапа хӑна тӑван. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк, тӗртрӗм шура карабир. Яли Мурӗ хӑть халь хӑтелӗк, кӗтнӗ ҫилӗх туй эпир. Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк, пулӗ савӑк туй юри. Санне йӳртӗм сарӑ йӑр, татма вырӑн сарма йӑр. Иккӗн лартнӑ тӑрантас, пӗр васкатӑр ма чарас. Турӑ килчӗ сарӑ хӗр, Турӑ тухрӗ сарӑ хӗр. Турӑ килчӗ сарӑ хӗр, Турӑ тухрӗ сарӑ хӗр. Пурнӑҫра ман эс кӑна, сарӑ ҫу пек эс сиветӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри, ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Эп ӳстеретӗм ҫӗр ҫырли, сар пике сана валли, пиҫнӗ ҫимӗҫ ман оле. Эс татсассӑн татӑлӗ. Сар пике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. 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 Ҫырлама хӑна тӑван. Ҫырлама хӑна тӑван. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана, ание тӑхлача, Мария Лавровна Ивановӑна 61 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Анне Патӑрьел районӗнчи Вӑрманхӗрри Шӑхаль ялӗнче Григорьевсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. 1978 ҫулта кӑрлач уйӑхӗнче Александр Ильич Ивановпа пӗрлешсе Каншел ялӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Александр Ильичпа вӗсем тӑватӑ ывӑл та пӗр хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Халӗ вӗсен 11 мӑнук. Шел пулин те аслӑ ывӑлӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анне 10 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти совхоз техникума вӗренме кӗнӗ. Унтан вӗренсе тухсан 18 ҫул зоотехникпа ферма заведующийӗ пулса вӑй хунӑ. Малалла вара анне Росгосстрахра агент пулса 25 ҫул мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Унта вӑл яланах малтисен ретӗнче пулнӑран нумай хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Сӑмах май, пирӗн атте те нарӑс уйӑхӗнче 68 ҫул тутарчӗ. Ӑна та Патӑрьел администрацийӗ питӗ нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Самантпа усӑ курса ӑна та юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул телей сунатпӑр. Кӑрлач уйӑхӗнче аттепе анне пӗрлешнӗренпе 43 ҫул ҫитрӗ. Паянхи кун вӗсем кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Ытти ачисен ҫемйисем пирки те манмаҫҫӗ. Аннеҫӗм, мӑшӑрун, ачусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр санӑн. Яланах паянхи пек сӑпайлӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ пул. Мӗнпур чун ӑшшине, юратӑвна пире парнеленӗшӗн, санӑн ӑшӑ сӑмаху пурӑнма вӑй-хал хушнӑшӑн тавах сана. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Яланах паянхи пек тарават пул. Эсӗ пуртан эпир телейлӗ. Аннеҫӗм, шутламасӑр каланӑ сӑмахсемшӗн, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫар пире. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кинӗсем, кӗрӳшӗ, хытӑ тӑхлачисем, тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ял кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Хитре пӗрес пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Эпир паян чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Ольга Григорьевна Разбойкинӑна 85 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1936 ҫулхи ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫак ялтах ӳссе ҫитӗнсен 1956 ҫулта аттепе Семен Иванович Разбойкинпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ача, виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пирӗн анне малтан колхозра, унтан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен шкул-интернатра каҫхи няня пулса ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хура-шурне сахал мар чӑтса ирттернӗ. Малтан мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ, унтан вӑталӑх ывӑлӗ уйрӑлса кайнӑ. Ҫапах та анне нихӑҫан та ал усса лармасть. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫырла-кӑмпана ҫӳрет, хӗлле ҫӑм арлать, чӑлха-нуски ҫыхса ачисемпе мӑнукӗсене парнелесе савӑнтарать. Пахчара улма-ҫырла пӑхса ӳстерет. Анне, эпир сана юрататпӑр. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Эс пурри пире савӑнтарать. Тайма пуҫ сана, анне, пире ҫавӑн пек пӑхса ӳстернӗшӗн. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр. Ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр. Ҫапла калатпӑр ыр сунса. Пурӑнӑп пысӑк та туслӑ ҫемьепе. Сана юратса савӑнаканӗсем хӗрӳ, ывӑлусемпе кинӳсем, кӗрӗвӳсем, 12 мӑнуку, вунӑ кӗҫӗн мӑнуку, пур тӑвану, хыту тухлаҫусем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире илетпӗр. Чуна пама. Хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван, шалпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Анне ҫемье ӑшши, атте ҫемье тӗрекӗ. Атте-анне ҫумра пулсан ачи-пӑчи пулать телейлӗ. Эпир чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, тараватлӑ, хисеплӗ, хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, тӑвана, Сергей Михайлович Андреева 55 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Шулхан ялӗнчи ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ӗҫчен ҫемьере ҫуралнӑ. Халӗ те унтах пурӑнать. Мускав тӑрӑхӗнчи ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Автотранспорт предприятийӗнче вӑй хунӑ. Чи илемлӗ ҫепӗҫ хӗре Светлана Михайловна пӗрре курса килӗштернӗ. Пӗр-пӗрне хакласа, юратса пурӑнса икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫуратнӑ, ӑс-тӑн панӑ, ура ҫине тӑратнӑ. Миша та, Вера та спортсменсем. Вера ҫак кунсенче Раҫҫей чысне Италире хӳтӗлет. Мишшӑн аслӑ хӗрӗ Александра та велоспорт енӗпе тӑрӑшса ҫитӗнӳсем тӑвать. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫутӑ кун-ҫул, ырӑ кӑмӑл, вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Малашне те тӑван кил тӗрекне упрама, ӗҫре ҫитӗнӳ тума Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Сума суса ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Упӑшкана юрас тесе ирпе ирех тӑратӑп. Ан вӑрантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Ан вӑрантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Упӑшкана юрас тесе шӑрттан кукӑль тӑватӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепре ӑҫтан тупмалла? Упӑшкана юрас тесе кӗрӗк тӑхӑнтартатӑп. Пурте ӑмсанччӑр тесе галстук ҫыхса яратӑп. Пурте ӑмсанччӑр тесе галстук ҫыхса яратӑп. Упӑшкана юрас тесе килте тирпей тытатӑп. Ӑна лайӑх пултӑр тесе ӑш сӑмахсем калатӑп. Ӑна лайӑх пултӑр тесе ӑш сӑмахсем калатӑп. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. ҫӳретӗп. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепрештан тупмалла. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсан тепрештан тупмалла. Ҫавӑнпа упрама. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепрештан тупмалла. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепре ӑҫтан, тепре ӑҫтан, тепре ӑҫтан тупмалла. Ӑшӑ чун ырӑ кӑмӑл санра ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тен, ҫӳре эс пурришӗн Турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Шӑпах ҫак сӑмахсем пире хаклӑ анне юратнӑ кукамай асанне Анастасия Михайловна Столярова пиркиех. Вӑл ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче хӑйӗн 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Анастасия Михайловна Шупашкар районӗнчи Чулкасси ялӗнче 1931 ҫулта ҫуралнӑ. Унӑн ашшӗ счетовод-кассир пулнӑ, амӑшӗ колхозра ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан ашшӗ вӑрҫа хӑй ирӗкӗпе тухса кайнӑ. Амӑшӗ пилӗк ачипе пӗччен тӑрса юлнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Наҫтук ытти ачасемпе пӗрле чылай нушине курнӑ, выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ, амӑшне колхозра ӗҫлесе пулӑшнӑ. Анастасия шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳри техникума библиотекӑра вӗренме кӗнӗ. Анчах темиҫе эрнерен кашни вӗренекенрен 150-шар тенкӗ пуҫтарасса пӗлтернӗ. Шел пулин те Наҫтукӑн ун чухлӗ укҫа пулман. Ҫӗрпӳрен ҫуранах таврӑннӑ мал ӗмӗтлӗ хӗрача. Ҫул тӑршшӗпех йӗрсе пынӑ. Яланах хӑй ҫавӑнта вӗренейменнишӗн ӳкӗннӗ. Ҫав ҫулах Анастасия колхозра ӗҫлеме тытӑннӑ. Ӗҫре маттур пулнӑшӑн икӗ ҫултан пултаруллӑ пикене бригадира лартнӑ. 1955 ҫулта ӗҫчен хӗвеллӗ кулӑллӑ Настьӑна Егор Романов качча илет. Илемлӗ мӑшӑр 30 ҫул пӗрле пурӑнса пилӗк ача ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Анастасия Михайловна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен фермӑра ӗҫлет. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та Хыркассинче санитаркӑра тӑрӑшать. Пирӗн анне тыл тата ӗҫ ветеранӗ. Унӑн медальсем, грамотӑсем, тав хучӗсем чылай. Паянхи кун та Анастасия Столярова ахаль лармасть. 90 ҫула ҫитрӗ пулсан та выльӑхсем усрать, ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшать, пурнӑҫа, ҫынсене юратать. Турра ӗненет, вӑл яланах йӑл кулать, кӑмӑллӑ куллипе чуна ӑшӑтса ярать тейӗн. Юратнӑ аннеҫӗм, апай, кукамай, асанне, сана 90 ҫулхи юбилейпа чунтан саламлатпӑр. Телейлӗ ачалӑхшӑн, манӑҫми кунсемшӗн тав тӑватпӑр, теҫҫӗ мӑнукӗсем. Малашне те такӑр ҫулпа утма сунатпӑр. Чи кирли вара сывлӑхлӑ пул, эпир сана юрататпӑр, тӗслӗхе лартатпӑр. Салампа тӑватӑ ачи, кинӗсемпе кӗрешӳсем, тӑхӑр мӑнукӗ тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗ. Вӗҫ, вӗҫ, куккук, вӗҫ, куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш нӑрне ларса кан. Чат-чат кӑна, чат кӑна, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, кӗрекене ларса кан. Вӗҫ-вӗҫ шӑпчӑк, вӗҫ шӑпчӑк, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн. Чат-чат тӑхлач, чат тӑхлач, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, тӳшек ҫине выртса кан. Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, сирӗн те ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫуралнӑ кун е ытти паллӑ уявпа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑр саламлама кӑмӑл пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Чипер пурӑнӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.